به الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بئس العبد عبد يختل الدنيا بالدين، بئس العبد عبد هوى يضله. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. İhanete karşı sadakatte, cesarette ve şehadette şahidiniz. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor: Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiğinde biz ancak ıslah edicileriz derler. Şunu bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridir. Lakin anlamak istemezler. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Dini dünyaya alet eden insan ne kötüdür. Arzu ve isteklerinin kendisini saptırdığı insan ne kötüdür. Musulman-ı aziz, Medine Münevver, dini İslam'ı behezet bu و اتفاق مسلمانا زیدت بو. منافق به نخوش بون، دویان و اتفاق خراب بکن، مسلمانا جک دور بکن و پیشیا مسلمانتیه بگیرن. نتیان و مقصدت خواب اشکراهی بگ بینن، یان و ناپانی پیک بینن. جبر و مقصدت خو پیک بینن، المدینه مزگفتک چه کرن. و هاتن هدف پیغمبر علیه الصلاة والسلام گوتنی یا رسول الله، ام کسین هندکشما اختیار نشین بین مزگفتی دوره، یعنی مزگفتاتا و هنده روژاشی بارانه و هنده روژاشی دنیا گرمه. هکر تو مساعده ما بکی و ما مزگفتک شخوا چه کری، تو جی کرم که نویجه که نویجه که فرض و نویجه مزگفت ما بکه. یعنی ویان الناف بسلمان آجی و مزگفت آخوا به هر وکی کو نیت آواش بو خوده و بله پیغمبر علیه الصلاة والسلام جی بیت الوی مزگفت نویج بکتن دا اف حیله دوا پی بین وشارتن و دالویر کم ببن که کد بسلمانا به اتفاقیه اخندنا بسلمانا ده ده کو بسلمانا جیک دور کن گل گل نیارت بسلمانا جلویر بگه نه مقصد آوا اوه بو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام او مقصد آوا ندزانی کو حتى رب العالم عز وجل واسطة جبرائيل عليه السلام برياضة آية بيروس أف مقصد و أف حيلة و پیغمبر خدا زانینه. استعیذ بالله. هندک هنه جبو تشتت خراب بکن، هاریکاریا کفره بکن و مؤمنا جک دور بکن، به اتفاقیه بکتت نابراواده و حربل گل الله و پیغمبره و بکن. مزگفتک چه کرد؟ اوینها ده سوند خون جغیری قنجی چون نیت آمنینن. بس الله شاهدیت کرد کو اوه درو کرد. شبر وی که نوابد تلوی مزگفت نویش بکی. Ew mizgefta ku roja ewil binestêra wê li ser teqwayê hatî avakirin, layiqtir e ku tu li wê mizgeftê nivêj bikî. Rebbê Alemê Ezze we Celle hîlê va kesa, hîlê va minafiqa pêxemberê xwe dane zanînê û men'a we ji kirina nivêjê li vê mizgeftê kir. Ser vê pêxemberê me aleyhî selatu weselam çend sehabiyê xwe hinartin, ev mizgefta bi vi rengê hate xirabkirin. Musulmanên azîz! Ka ku di wextê Pêxemberê me aleyhî selatu weselam de ev kesên ho minafiq hebûn, ev kesên ku belê gayet xwe yê dinyayê, miqamê xwe yê dinyayê, feydêt xwe yê dinyayê ji bo ku pêk bînin, dîn bo xwe dikirine alet, dîn bo xwe dikirine pêxwarin ka ku hebûn, mixabin evroke di roja me de jî kesê we, kesê bi çavdiyarî, şikil, em ê bêjin bi rabûn û rûniştin, çon û hatin, mirov bêje belê ev ê ha musulman e. Bes dilê we de îman ney û hinde meqsedî û hinde gayedî hey kesên we wê hey. Ji DAIŞ'ê bigirin, ji FETÖ'yê bigirin wesaîre. Ji ber vê yekê vê li ser kesên xwe em hişyar bin. Hedîsa destpêkê de jî muxandî Pêxember aleyhî selatû weselam di vê cîhetê de behsa wa kesa dikir ku ji wa kesa ji wa insana xirabtir nînin ew kesê baweriya xwe dînê xwe bo dinya xwe dikine alet dikine pêxwarin. Eynî we li gorey daxwaziyê di nefsa xwe yê nedirê de diçin, însanê ji we xirabtir nînin Pêxember aleyhî selat weselam dibêje. Melûmê heweya musulmanên ezîz du rengêt minafiqa wê teyîn. Êk minafiqê di baweriyê de, êk jî minafiqê di emelê de. Hindî minafiqê di baweriyê de ew e yê dibêje min bawerî înaye bes bawerî dilê wi de nîne. Ev kesê ho heker tobe nekir xilasbûna vi kesê nîne ji ezab e. Kesê emelê de minafiq musulman e, xudan bawerî ye bes di emelê wi de rûmetî wa heyî, riya wa heyî, nivêj dikit, Ji bo ku belê xelk bibînin. An ji ber lomê dinyayê. Çi te hecê eynî we. Zikatê did sedeqat di eynî we. Tê te mizgetê an Quranê dixwînit eynî we. Ev kesên ho jî çi xêra emelê we nadite we, lazim e ew jî ji vê ji vê rûmetiyê, ji vê riyê, ji vê riyayê tobe bike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam kesê ku di emelê de minafiq me li ser wa kesa ho hişyar dikir û xesletê di wa ho me dite zanînê ku em xwe ji wa xesleta dûr bikin. Elametê yê minafiq sê ne Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêjin. Elametê wî yê işkera yê pê bête naskirin. Minafiqê di emelê de. Wextî diaxivit direw diaxivit. Wextî sozekê dil ser soza xwe nasekinit û wextî tiştek emanetî û bête kirin xiyanetê lê dikir, Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi vê gotina xwe me hişyar dikir, Eve sê xesletêt munafiqan e, vêt ev xesletêt hel dev me nebin. Êkê ji val dev me bid em bizanin Xesletek yê nîfaqê, munafiqtiyê wê li dev me heyî, vêt em ji vi xesleti tobe bikin. Heger em tobe nekin, em bizanin hîngê îşê me gelê zehmet e. Nexwe musulmanên ezîz, vêt em taze dînê xwe fam bikin, taze pisyara dînê xwe bikin, da em neêne hîlê di va kesa, ev kesê bi şikil, bi reng musulman, Bes dilê we de îman neyî. Ji xwe li ser her êkî ji me ferz e, çendê ku em baweriya xwe dînê xwe pêk bînin, bi rê bibin, îbadetê xwe, ticareta xwe, ehlaqê xwe. Em bi var. Va li goreyî dînê xwe, li goreyî baweriya xwe rê bibin, ser her êkî ji me ferz e em wê çendê dînê xwe, wê çendê baweriya xwe bizanin. Rabbê Alemê Ezze we Celle me ji wa kesa binivîsit, ew kesê ji dil bawerî înayî û ew kesê di emelê we de riya, Rûmetî ney Rabbê Alemê Ezze we Celle me bikte ji wa kesa nuhra îmanê dilê me de geş bikit, îmanê dilê me de qaîm, hakim bikit, bêhna me ya dumahiyê me li ser îmanê, li ser îslamê bibit, heyateka li gorey viyana xwe, mirineka li gorey viyana xwe.